ma võib-olla räägiks alguses sellest , et miks ma üldse siin olen ja siis natuke sellest , et kuhu me tahame edasi liikuda . miks ma üldse siin olen , tuleneb sellest , et me püüame Eestis saavutada midagi sellist , mida Euroopas ei ole siiamaani suudetud teha . ehk et me tahame , et õiguspool toetaks kõiki võimalikke digiinnovatsioone ja digiarenguid täiesti enneolematus ulatuses . me tahame saavutada sellist olukorda , et meie Eesti põhiseaduspärane , aga ka Euroopa Liidu õigusepärane arusaam inimeste õigustest ja vabadustest oleks kaitstud , aga samal ajal me saaksime teha kogu digiinnovatsiooni täiesti enneolematus ulatuses ja näidata tervele Euroopale , et kõik need fantastilised õigusaktid , mida on kokku välja mõeldud , tegelikult saavad seda väga hästi toetada , et me just nimelt nende uute arenduste ja innovatsioonidega edasi läheme . mõnes mõttes me üritame seda lauda teistpidi pöörata , ehk et näidata kogu seda õiguspoolt toetavana , võimaldavana ja tervele Euroopa Liidule eeskujuks olevana just sellest vaatepinklist , et me mitte ei keela , ei piira , vaid vastupidi , suudame võimalikult paljusid asju luua ja suudame majanduse käekäigule , innovatsioonile kaasa aidata . mis siin salata , me näeme , et riikides , kus inimeste põhiõiguste kaitse ei ole nii suures au sees , on mõneti ebamugavaks meile läinud juba see arengukiirus , mis just tehnoloogilist arengut puudutab ja kuni siis ütleme niisuguse militaalse ründevõimekuseni välja . et meie asi on siis tõsta see lipp hästi kõrgele , osalt ka hoida seda lippu edasi hästi kõrgel ja näidata , et see kõik on palju paremini võimalik . nii et see on see põhjus , miks digiriigi pool ja justiitspool ühte ko- , ühte kohta , ühte tuppa kokku tuleb ja sellist siis eeskuju demokraatiale , demokraatlikule maailmale näidata tahab . kuidas see täpselt õnnestub , ma ei tea . igal juhul õiguspoolele ma olen selle lihtsa ülesande andnud , et nüüd tuleb see kõik lihtsalt välja mõelda , kuidas seda teha . ja siis digipoolele , et hoiame seda ambitsiooni ikka nagu kõrgemal ja tõstame ta veel kõrgemale , et , et teeme siis ikkagi nagu , nagu väga-väga ägedaid asju et selline lihtne ülesanne . nüüd , kuidas seda täita või , või kuidas mina saaks teile abiks olla ? osadega teist ma olen jõudnud juba kohtuda , sugugi mitte kõikidega . see ootus ju on ikkagi selles , et vaatamata kärbetele , vaatamata vajadusele kokku hoida me tõhusamalt tegutsedes saavutaksime senisest paremad tulemused . ma ilmselt ei ole esimene minister , kes selle suurepärase lause ütleb . aga me peame tegelikult ju terves Eesti riigis vaatama üle selle , et kuidas see digitoimetamine meil käib . selleks sunnib meid juba kasvõi hukukindluse loomise vajadus ehk et me peame päris mitut asja üsna kiiresti ümber mõtestama , kuidas meie digiriik ikkagi toimib ja kuidas meil päike tõuseb ka ekstreemsetes olukordades . ja kuidas me ikkagi saame infosüsteemide arenduse ja küberturvalisusega edasi minna olukorras , kus raha enam nii palju juurde ei tule , kui teda võib-olla siiamaani iga-aastaselt harjumuspäraselt juurde tulnud on . no mõned põhimõtted on kaunis lihtsad , me saame näiteks teha vahet sellel , et kui meil on üks arendus , millest võidab rohkem inimesi ja kus tööjõukulu ka alaneb , siis selle , see arendus on kindlasti prioriteetsem kui üks teine arendus , kus mõjutatud isikuid on vähe ja nii-öelda inimkulu ka suurt ei muutu . või siis , kui meil on küberturvalisuse tõstmine , siis see õnneks on terve valitsuse arvates selge prioriteet , kus edasi minna ja , ja see oli siis ainus tegelikult terves justiits- ja digivaldkonnas , digi- ja justiitsvaldkonnas , mis kärpesse ei läinud . aga kindlasti on üleskutse ka teile kõigile mõelda kaasa , et mis aitaks neid prioriteete paremini seada , et kui päris kõike teha ei saa . et mis siis on see , mis on teisest olulisem või kuidas me sellest täpselt aru saame ja mis kõige-kõige olulisem , mida ma ei väsi rõhutamast . arvestades kogu seda arengukiirust . noh , mina ka ei tea , kas see NIS3 tuleb või ei tule , aga , aga arvestades kogu arengukiirust , et kindlasti me tahame ise tegeleda juba nende asjadega ka , mida me näeme tulevikus tulemas ja mis väga oluline , me tahame ka Euroopa Liidu uut komisjoni mõjutada Eestile kasulikus suunas . see on eriti oluline , silmas pidades seda , et järgmise aasta kevadeks on valmis ka põhimõtteliselt uus Euroopa Liidu järgmise pika perioodi eelarve , mis omakorda tähendab seda , et me peame saama sinna Eesti jaoks olulised teemad sisse nii prioriteetidesse kui ka eelarvesse . ja see kindlasti , kõik need sõnad algavad moel või teisel kas küberi või digiga . ehk et kui me mõtleme nii-öelda puhast justiitsvaldkonda , siis see on liikmesriikide endi pädevustes ja , ja mingisuguseid suuri revolutsioone me pigem püüame seal ära hoida aga justkui me mõtleme seda , kui suure osakaaluga on Euroopa Liidu eelarve , tõenäoliselt ka teist väga mitu inimest saab palka siiski täna nii-öelda Euroopa Liidu toel , et , et me tahame , et see jätkuks palju suuremal ja võimsamal moel . üleskutse on ka sedapidi , et me mõtleksime sellistele asjadele , mida meie regioonis näiteks ei tehta , aga kus võiks see kompetentsus kasvada just tulen advokatuuriga kohtumiselt ja kuna ma näen , politsei on siin ka kohal , siis noh , näiteks nimetan digikriminalistika ehk et see maailmas tohutu kiirusega areneb noh , peaaegu kõik meist on krimiromaane lugenud või filme vaadanud ja me suudame ette kujutada , et milliseid muudatusi võib digikriminalistika tuua ohvrite kaitseks ja , ja , ja üldse kuritegevuse ka vähendamiseks . aga lihtsalt , et meie regioonis näiteks ühtegi kompetentsikeskust sellele ei ole , et võib-olla on see , mida arendada , mida teha nii et kui kellelgi süda tuksub , et vot seda võiks teha või , või siia võiks seemne mulda panna , et siis sellele ma ka kindlasti kutsun väga ülesse . aga muidu ma muidugi loodan , et see justiits ja digipoole ühes toas olemine , et sellega ei tule mitte mingil juhul kaasa ükski nendest hirmudest , mida ma tean , et paljudel inimestel on , on ju justiitspool üsna konservatiivne ja me , me seda konservatiivsust tahame ära kasutada üksnes sellel moel , et , et tõesti need tuumväärtused , põhiväärtused , mis meil on vabaduste kaitsel , et me neid ära ei unusta . ma olen ise nii vana inimene , et ma olen näinud seda Eesti Vabariigi iseseisvuse taastamise järel õigusloomet algusest peale ja mul on ka isiklik mure sellel suunal , et et me , me kipume ära unustama neid samu vabadusi , mis tundusid meile täiesti enesestmõistetavad esimest õigusloome ringi tehes . et , et see vabaduste hoidmine kindlasti on üks nendest põhiväärtustest , ka ettevõtlusvabaduse hoidmine . Nendest põhiväärtustest , mida me just selle põhiseaduse vaimuna tahame hoida ja mis väga hästi ikkagi võiks kokku sobituda sellise digivabaduse arendamisega ehk , et ei tahan kinnitada seda üle , et , et ei ole kuskilt mõtet karta seda , et , et me hakkame midagi kinni reguleerima , vastupidi . see ülim eesmärk on vabadus , vabaduse võimaldamine , innovatsiooni võimaldamine , et me saavutaksime kõrgema ambitsiooni pealt siis Eesti ettevõtetele , Eesti maksutuludele , Eesti inimeste vabadustele , Eesti inimeste vabaduse tunnetusele . siis palju paremad võimalused , kasutades selleks ära igaühe teie parimaid ekspertteadmisi . et selle üleskutsega ma praegu lõpetan , ma saan aru , et küsimusi muidu ei olnud , aga muidu meil on kolm ja pool minutit aega . ma ei tea , kui keegi tahab ruttu midagi küsida , siis vist jõuab keegi ei julge küsida , noh , see on ka harjumuspärane . kui tuleb , siiski ei tule . selge ah, , tuli , noh , palun . no politsei peab ikka , teil on vist julgus , on lausa selles asutuse väärtustes kirjas . jah , ma kuul, kuulsin neid , neid mõtteid ja , ja selle justiits- ja digiasjade kokkupanemise osas , siis minu küsimus on pigem see , et me oleme ka õigusloomes olnud seni hästi palju selliseid nii-öelda tagasi vaatavad . et kas , kas plaanid on ka selles suunas , et , et meie õigusloome hakkaks muutuma inglise keeles võib-olla on see predictive , aga , aga eesti keeles ettevaatavaks . et me mitte ei tegele probleemidega , mis olid eile või , või üleeile , vaid nendega , mis võivad tulevikus aset leida ja see kõlab ju eesmärgina tohutult hästi ja eeldab seda , et igaühe teis teie laual on kristallkuul , mis ütleb , et mis täpselt edasi juhtub ja kuidas me saaks sinna täpselt selle eelnõu sättida . loomulikult hea õigusloome tava järgi juba see peaks olema iga eelnõu puhul arvestatud , mõjud tulevikus ennustatud aga nagu me praktikas näeme , siis kui me kõik oskaks täpselt ette ennustada , mismoodi on elu aasta-kahe pärast , siis me tõenäoliselt ei istuks siin , vaid oleksime kuskil seal Forbesi edetabelis juba kohal . et me , me ei suuda seda nii hästi ette ennustada , et me täpselt teaksime , mis juhtub ja see on kogu õigusloome üks hädasid , mida ei ole ükski riik suutnud lahendada ja ma seda eesmärki nagu ei ütleks , et nüüd tingimata peab niimoodi minema . sellepärast , et minu arust see ei ole päris lõpuni võimalik . võimalik on teha head õigusloomet , nii et me arvame , et me teame , mis ees on . aga seda arvamust me saame täpsemaks selle läbi , kui võimalikult palju inimesi mõtleb kaasa . kui ka võimalikult palju näiteks noori inimesi mõtleb kaasa aga mõnikord võib-olla tuleviku suhtes hoopis selgem arusaam jälle pensioniealistel . ehk et see inimkonna võlu seisneb selles , et kui on mitu inimest ruumis , kes mõtlevad sama asja üle kaasa , siis tavaliselt tuleb parem tulemus . et kel- , keegi on märganud midagi , keegi teine on märganud midagi ja siis tuleb kokku nagu vanasti ma ei tea , minu ammukadunud vanaisa , kes mind õpetas metsas käima , erinevaid märke lugema ja siis aru saama , et kus sa täpselt oled , kuidas edasi tuleb liikuda ja kuidas metsast tagasi välja saab , et sa pead märkama nagu erinevaid märke . ja , ja meie võimekus võiks sellest kokku tulla , et erinevad inimesed märkavad erinevaid märke ja oskavad selle võrra seda tulevikku paremini ennustada . aga ma minu , mulle tundub pööraselt põnev see , et kuidas me seda tehisintellekti määrust näiteks üle võtame . et kui lugeda seal seda regulatsiooni , me peaksime hakkama tegelema regulatsioonidega , mis reguleerivad kuidagi kognitiivset tunnetust . seal on ju terve rida asju , et noh , mida nagu tehisintellekt justkui nagu ei tohiks teha . noh , ma toon lihtsa näite , mis oli meil ka Riigikogus arutelu all , kui Euroopa Komisjon käis seda määrust tutvustamas ja tõi näite , et et tehisintellekti määrus keelustab siis sellised lahendused , mis näiteks lastega räägivad manipuleerival moel . ja selle peale ajas hea kolleeg opositsioonist Andrei Korobeinik kohe käe püsti ja küsis , et aga mida teha nõudepesumasinaga , mis last juhendab . noh , selle peal oli siis komisjoni esindaja juba vakka , ehk noh , need on need nagu teemad , mida me nüüd justkui nagu peaksime hakkama kuidagi ühiskonnas reguleerima . jube oluline on , et seda kinni ei reguleeri ka Eesti vaates või laiemalt Euroopa Liidu vaates , et me , me saaksime sellest aru kuidagi niimoodi , et suur osa lapsega suhtlemisest on tegelikult ju soov lapsele mingit sõnumit edasi anda , et ta teeks midagi või ei teeks midagi . ja noh , kuidas me seda joont sinna vahele peame , ülipõnev . mina ei tea , kuidas seda lahendada , ma loodan , et me kõik koos teame . aitäh .